ken ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit samiweng ni aya may sa papel na siraya ta sibay mo ako na ay ayaten ka di may sa anang ted ken ka ket puso ngagrupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagit tapuso siya tiagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang ngadat kaunggak awan makabulod ngadakat tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang ngadat kaunggak awan makabulod ngadakat tuy puso sikalaeng biyag ko may sa anang ted ken ka ket puso ngagrupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagit tapuso tiagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang ngadat kaunggak awan makabulod ngadakat tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang ngadat kaunggak awan makabulod ngadakat tuy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng